Пӑрачкав районӗнчи пӗр вӑрман хуҫалӑхӗнчи икӗ хир сыснин виллине тупнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн сыснасен инфекци чирне Африка чуми тесе палӑртнӑ. Раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вара районта карантин тесе пӗлтернӗ. Хӑрушӑ чир малалла ан сарӑлтӑр тесен мӗн тумаллине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Африка чуми ҫын сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ мар, вӑл ытларах экономикӑна тӑкак кӳрет. Пӗр чирлӗ чӗрчуна тупса палӑртсан хӑрушлӑх зонинчи выльӑхсене тӗп тума тивет. Унсӑрӑн чир сарӑлса республикӑри мӗнпур выльӑха пӗтерӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑра лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса тӑнине каларӗ. Вируса сарас мар тесе тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Профилактика ӗҫӗсем ирттермелли хатӗрсем ҫителӗклӗ. Районта сыснасене туртса илнӗ тӗслӗхсем пулман. Ҫирӗп мерӑсене пӑхӑнмалла ҫеҫ, теҫҫӗ ветеринарсем. Ҫул-йӗр те тимлӗрех пулма ыйтать. Иртнӗ канмалли кунсенче Чулхула облаҫӗнче ҫул-йӗр инкекӗ пулнӑ. Раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Кстово хули ҫывӑхӗнче Мускав-Шупашкар рейспа ҫӳрекен автобуспа пысӑк тиевлӗ машина ҫапӑннӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, МАЗ маркӑллӑ техника ҫулӑн транспорт хирӗҫ килекен енне тухса кайнӑ. Пысӑк тиевлӗ машинӑн водителӗ йывӑр сурансене пула вырӑнтах вилсе кайнӑ. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов инкеке лекнисене вӑхӑтра медицина пулӑшӑвӗ панине каларӗ. Чулхулари сыватмӑшсенче выртакан ентешсене вара санитари авиаципе Шупашкара куҫарса килме палӑртнӑ. Лару-тӑрӑва республика правительстви тата сывлӑх сыхлав министерстви тимлӗхре тытать. Хӗрӳ лини телефонӗ те ӗҫлет.